kiti na le, 540 val ta. 540 na hung hi. Nei nei sa ka to hi. Adi sa na sila kiti ro kiti na hi le, Pathen lungset jal a. Min, kho khat na ga koi a tum doh hi mo. Eiho le hung kisem uva ta hen. Ijat hi hung pha u hin. Koiman, hiche lai mun a hi hin koi uva, Madrid koi pa in sim hilou hi chun. Hiche lai khu hi a thusim chom le hi, chu zero na hung din doh dan hi. Thusim ho chu kiha sei pon tin. Ahinla, i het ding pha u hi jong te le. Ka sei nom pi pen chu. Eima kenga ding thei pa thupi pen hi chu. Chule tuni ni pha te ka hu chu. Tuni mei mei a hi group thum a kihelpi kihou chu. Mun nia khat u ka invite u mai chu. Kiria arba pa na khat u kitu na. Kulunga mi nia nga helang yang hi kit le. Seva Barkot hi kit le. Abraham wang mun thum mun yang kihou mai ta chu. Oi jo ta chu Pathen masang lai a chi chang se a lai chara ban e jong le kijou ta ro i ta. Tai bracha um dan chu. Mun nga hi jong le kihou jou ta. Pathen vangboh jal a na. Jun pi ba sam te le. I kilungto pat na hi le. Lung koi ti pa chu. Ka sei nom hen. Hiva ka sei nom thupi pen khat chu ham te le. Hilai na kichen ti rin hin. Houbung hi mun chom chom a na kikhom in, in 10 le in la ki ne, mun thum na kikhom. I kilungto thei lou. Ahinla, kilungto theina dinga pan hung kila, ara pan China sei lu ham te le. Ra pan pan te le, in sei lu chu. Mi gal ka sung kile a chu, ti le. Gancha na boundary nei. O, mihing nei ve te chu. Boundary nei o ngai te chu. Ya chu, gamgi na kisem ding u, gamgi chu gam ga chu, a gamgi sem ding hilou pi chu. Na community chu kiven ven ti nai chu. Midang ha lusah da, na koi organization hi jong le. Tu ta sa no, ding cha ko du hin lang hilou chun. Na ding cha lou ding le, na hung mit thei ding le, society dang toh kijop ding hi te. Direct a ka midang toh kijop le, min kichip nan nei ding hi te. Ye ding cha ko du hin lang hi ding te. Asei dung la chu ara pan, si ur bol na ding mun ana kithum hin, in pi pha la chu kivet na hi le. Mun neo ta tu, ko man bung ti se, ti ye. Abul ti la chu na. Alin pi le, si ur bol na me me mo kipau me. Lop dia ti. Ane thei kibut kal kikoi a, ara pa kikoi. Hung ke na le min nia ni ko, min nia ni ni na. Min nia ni le. Be ke se ku ne. Kin to se pa to na pi wing ka te te. Jesu. Raf kita ho. Ahi ding bang ta hung chi hon. Mihing an bet kol ting le. Joi jong. Ya chu. Bet ke na se na tun ding u min nia ni hung win. Na chang wa na ding u ngai. Kinga ta lo ka pa ba le la ki ho le pa mi sa u pa ho ka ki ho ba. Ipi lo diu ta. Sefer Torah chu la la lo le te pon. Ila wa ipi lo diu jong ka lu dong ei chu. Tu tabang hilou pi jong. Ei pi le min sana tu min pe kila phot tau te te. La dinga kigo aning la khat a khat hung peng kit ei chu. Sefer Torah ka dei lou piu ti thei hung kin lai oi chu. A chu mane se pe mi kidang ta ta um ei chu. Ka dei po ve te chu. Khat hung peng. Na dei lou le kila ta tu ko khon ka kila du ve. To kila ka kihou ta, ipi lo ding mo, Sabbath min kha, ipi lo, alo ni. Sabbath ni bou le le to ti bin, Sabbath ni le min kha mang khom tin, shiur le, shiur le min kha le, kichai, kichum chiu te te lo. Ong kibol le le. Sabbath tum te bang kong kikhop ma to, ahen na ho an sei ta. Ko kikhop na ho in Sabbath min kha hoilai nung ham tin, i dong dong, anom thei poi. Kabbalah to Sabbath jong bol tau te te, bol tau te kan bol le. Samin hung kilhei doh. Hung kilhei doh ti thusim hoi ta ahi. Het ding chu. Ahi ta chu. Darsa ka nei ma kan sei chu. Ta khat na i ding ta ding va jong le, hung nei ta u le. I ho a ta ni na hi jong le. Ara pa ni ja sa pa lu le. I kisuhat na ding uvin. Khat in keng khat in ding mong mong ti hung kihou uvin. Hoti le mun chom a kikhom jana pan a min jong sei dang ka tin, a bit ken se. Chi lou thei lou a chu ka chi chu, a chu a ka ra pau nok lou ki hung pot pu nge te a chu in thum in ni la le chu. To chiu te ka chiu ta chu. Ka chiu a ka kihou chu. A ra pa to hung kihou va he. Secretary pong sei chu. Ra, ei pi le nin doh uva nang koma, zir kong uva kong kikhop u hi ja ham khat. Tua hi, Rav Ari Gamliel mun nei pi uvin, Sefer Torah ta ei pi ta uva hile. Nangin pan nei la pi uvin lang, Chumash ho nei pi ta ei pi uvin lang, nei in chun ta uvin e te chu. Chun kasei chu, nei in chun vin lang kipa um e chan gei lhun tau la, ahinla koma kasei jong khat chu. Ipi ham tile, Amutat jong kan kihon diu hin ni kithopi uvin te. Amutat min aja ja chu, ahai chu chun ta chu hung hon het diu chu la na. Ipi sei, Amutat kahon diu e kati uva pat a chu, ipi sei te, atwi hon thei a in te chu. Atwi na kan thei am te chu. Kei jong kahon thei e kati chu. Kahon thei e kati chu. Mi toh hung kidel thei teng le, i right hung thei pan chu. Nangho hi mi phate nei ve ta ki, Stephen um lai a, kana lhun til a, kana tu ho tabang chu. Sum pe ding hi teng ahile, atem ana sim to vin hi. I phat chom ni thum teng le nangho, ipi mi ni uvam ti hung kidong. Ipi jeh ham chu chu. Ei chu em da pai nei thei nai lou ei chu. Hia chu min jong, i right pau, na nei ba le. Hichu chu kisei nom pa, tang chu ma chu ipi bol a, Amutat kahon diu. Ni kithopi uvin, panin la pi diu, ipi bol a ma jong. Amutat kahon ta si chu, petrol hung un diu, hung hei pan diu, tai, tai het chu na. Masanga aneh pa chu aneh jong thei talou di kihet ei chu. Hia chu ama ei chu. Ati na sei chu, chapon lang. Mun tina, Amutat kahon diu tile het thei lou ei chu. Amutat hon chu mi dia koi ei chu. Ingol na, ita chu, ei mi te la, na ila ta te lu dong la kan loi chu. Chu chu ba, hok be ke le ma kisei khat. Vantil ni hung a, khat in, o khat phat le ti na khat se ha, khat in ngol na khat se ha, bora. A koi u si chu, kitoh cha na hok u chu na. Ke lem ko sungan tha la chu vantil te ni kiset lu te chu. Kiset lu an phat na chu bora chu kithe la ta. Ngol na jong chi na jong dim ta chu. Hichea bora ka kithe jahna khoa, chihna le ngolna dimset hung kipoh ho, hung pengkon ho chu, Manasseh te tamtah um ahi chu. Hia chu ijat chihna isei jongle amat thei lou ahi chu. Idindohna ding isei jongle mi dena na jong um ding ahi chu. Kam ka kan sei de chu kikah pa. Hatchom khong te kum khat kum ni jou a. Area a, Beit Knesset a, Rav toh, Rav Kehila toh Shamash, Gabbai hung kikou pan ta chu. Ale Beit Knesset nei si, Gabbai toh, Rav Kehila hung kikou pan na. Seat nei tau chu la. Ale, atwi nu hon thei am ti pa toh seat kimu khom ta chu la. Kitol khom ta chu la. Chu kisei pa. Mi toh kinah thei ngai chu. Mi toh kinah mana mi kilou kilou ti chu. I right pa, i chanvo pa kisa doh ngai chu. Chule nga chu mi toh kinah pa hi. Aboi pa ta kisei ding ngai chu. Khangdong ho, apao he ho. Tungdoh vin tile het thei lou chu. Mi toh kinah thei khat cha um lou. Min atem ana sim to vin tile to mei pe ngan hei chu. Tho chu pi bol to ti. He ti ma cha i khantou thei lou ahi chu. Khantouna dinga hi panla pha le ta chu. Mi toh kinah thei ngai, min nang ne na phamo ve, min nang na hong na phatdoh pi ti thei ngai chu. Ipi jeh le, i right pa. Tun gam chalin ta ka darsa kong lut pai le chu. Kasei nom pi pen chu gam ta. Tu kuma chu klita sum khoi jouse hung lut chu. Khoi jouse hung lut na, Sderot te chu lakh khat le sang som chu. Na, me kasei ho lo ti lou va, pi ilu a nai ja ding uva. Chapang ho homework ai ja, ja pe ja dam to to. Chapang ho le, cultural dance bol te ti kit ui chu. Sum chu pa mai cultural dance bol te ti kit ui chu. Khantouna ja ngai chu. Alang, dapi choi le hung kit mai thei chu alang nga. Kasei le ama ahi uva, ahi chat kasei, tu kikhe to phat dei ta chu. Akhoi jouse sum hung lut ijat, a amount koi chu. Mega set ijat nei vang kijih soh kei chu. Abona. Ipi nei ho. Kum khat le, ti ul khat le pot le. Kum nung kei a sei thei chu. Adang lou na nei tau. Na sum u. Kholu vin lang van ni hiu le. Van lang ka chu kholu vin lang. Ami ke sar chu kihouto vin lang. Ka ta chi ho chu san hu nam kiho a chu. Ka chapang ho. Ivri le thim lou ho. Ijat nang ka homework bol thei lou min anu apa hil thei lou. Chu ha ka ja ba pha lam chu sei thei ta ta. Lai ma ta chu. Ka gen na nang si o. Ipi la. Khut tho tho a pao he khangdong khat na sol a ne, hiche pa chu na sol pao chu lamkai hisah lou chun pha loi ta chu. Jong tua kitun pha loi ta chu. Ahin ho hi. Hichu kasei nom pa. Manipur chihna se va hi. Ja pha ta lou hi chu. Khantou kigut ngai ta chu. Khantou kigut ngai ta chu. Ta chu kasei nom pa chu thupi pen chu pen chu le. Pathen lungset a hiche va hi ijat u chu. Hiche mu. Hiche va hi ijat lut ding, hiche va hi ijat lut ding, kap ve chu. Ajole, ti ul jong. Akhop se dinga sagi gon nalai oi. Sagi gon ban uva. Pi lo chapang ho class 1 hung kai ding ho. Ijat se ba pha ham. Nunga ho ding ijat se ding, gol ho ding ijat se ding. Kilut sa ta chu pi lo kibol e chu. Adang a pi lo numei, hung lo. Ipi um e, tukum keiho deh si, ti u la kati ve, kichai. Sum la khat la hung lu na, ti u la deh si khat na chu kichai kum khat la, hoi lang kei u. Ti kasei pa, isei le, mi na dem e ti ve chu. Ka dem hilou nai chu. Na vale chu. Hia chu, hiche ho tabang ho chu kun val ha nu ni. Kei hi jong lang kati kijan ti ve pani thei chu la e. Na ne jong le min hello pia to dara ba ti thei na la chu. To dara ba ti. Kipa na la ve chu. Min na kang de ta ba kipa thei la ve chu. To dara ba. Khat na khat chu. Ti ul mu lo mun na la chu. Kum khat sunga dinga. Mi ka se ka klari na he ho ku de kichai da. Credit bou se lou chu mi ka se lou to in. Bitong ni ma mi pui ni bou lou chu. Hilanga taxi hung pa chu hoilai divert bol a, khangdong hoi lou le, chapang ho, nupi upa ho dang a pha chu mai pa iman du ha. Divert bol de chu. Lo ila lu dong khat ta ni ta. Ila lu ka he pa lou hi chu. Chu lai ta chu ha sam na. He chu se ya hi le. Mi na de me. Ai ma, he chu ho ahung ki ba chu an he na ding ba chu. Mutan ho ngai si mu so ma. Na chu, ta mutan nai pi di time. Example, khat na painting la u chu. Painting la ba, ei mi painting them khat la ta u chu. Certificate ngai cha lou pia. Na sa mutan nei ta chu. Ajo ei mi painting them pa na la a, na bol a, area in asum, amutan an, na amutan kilo kama ki le. Chikal wala hoi pia, hi sumi de na yo. Hia chu khantou phat na hitai tile, i khantou thei lou. Akho jouse a chairman ni secretary jouse la. Letter jong jih thei lou, sim thei lou ngan. Na min ipi ham teng le, amin sei thei lou ngan chang. Ngat ka di tile la. Lum lou. Alamkai hina atu dan tu ko rak ta bong an hoi chu. Lamkai dei a, mipi kai hoi thei a, malang i phut vong thei lou le, ipi bol na ding. Kitum thim la dei chu. Chu vai YouTube dang lang lou, mi nan ka ma ka la li ta. Comment ang ko, ram ni ke no mi dem hi o, hung hung ti mai thei chu. Ki cho ta mi mo la tam ya ki khan to. Ki hai to thei ta lou chu. Na ding Israel government a phat a pha chu. Ahoi ta na phat dan chu. Imu tijat u, ihet u chu. Imu tijat u, pi u chu. Asum la ni koi pi na la wei chu. Hijat u ha di heta. Akho kho a. Mi ngol hon ho chun, pao het lou la vet thei lou pi va. Apa mi soi na ka vet sa ta. Vat lamkai ko, koi kho na si nu ma chairman, koi kho. Lekha thim pen. A lekha ka sa ka. Nang chairman hin sai pi ja, ijat pi ji na ko ba he. I ho ta ki din sei ti ti le chun. Ipi kiji na mo he hi be he khat be so ti de so. So ma so nga pha le tai na te chu. Ka sei sei ye ngai chu. Ka sei chim thei ta lou chu. A ti he. A bul pi la ni ki tu pa chu sum kan sei lou na te pi jam ti le. Nai chu ki thu chu. A tu nu thei am te chu. Na chu na a tu nu tham ti ko hon thei hi di ong. Ahivang a tui nu hon thei am tia kona tuni nikho hi seat kimu soh e chu. Kihou nan lang meeting um lang. Kinei soh ta chu Pathen lungset jal a. Hichu chu, min nong i deh ding, in nong deh ngai chu na right pan kila na min mi phalou na su ding, mi phalou na ti thei ting a na hi le. Na right na dal pan thei tai ti nai chu. Hichu ka ti Toda Rabba. Ate mana sim to vin ti le. Toda Rabba na ti kilai sia chu. Khangtou lou ding, ato to table kimat dan, to na to. To kimat dan, khangtou lou ding ti nai. Hiti chu. Hia chu interview abol ding a kho kho hin, chairman ho hi. Letter, paragraph khat beh ajih thei jong ngai chu. Ivrit na, English a to, ajih thei lou, Mekhila to to, ngai, ti phat ta chu tu. Ala, hung mu ta chu. Hia chu biang bol a chu a hin. Tero nai hung din uva ta kan pat di ta chu. Minute 5 kal kala ta lou ta. Tero nai hung din to uva ko nai Pathen lungset mi ijat na sa an hung dal ta chu. Phone a pan an ipi ji ne. Hilanga, hila ra hung ni. Hilanga community um ni. Hilanga bek kine se na tu mu pa na. Chapang kin education pa agel ko ti na he pa na in dal mai chu. Chua kona chu koima sei ngai lou hela, in 156 lang pha jou hi chu. Mi noiya kun lou hela. Hia chu alou chan ngan kisu ti hi ti ma chu lei lou chan lou le iti kimi ti ong. Lou chan ngai ta chu, lou chan ang phachu ma a kitum lou mai chu. Thi nin nga lou chan ho chu kan lou chu. Hin to nin nga lou chan ngai chu. Da chu tu parasha pan tu se. Parasha de kin. ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוקיך. Na neh ding, na va chu ta in neh ding va do chu. Ti. Umi nan kap ya. Tepes bak ya isu mer lo ya ina dom ya lengpi ju. Manipur a lengpi ju tila til lu tei. Don. Tila ka don dem tei. Na. A lengpi ju, ami ni la ami me a mu ta tei ju ta idim yo na ki ma. Wa na masanga kitung ni ngai ju. Ni ka. Toran bi zai. Na gam u na pu na pa te koma ka teppi na gam na hung lhun ding o. Hilai mun chu khoiju le bong lou na gam hi ding. ארץ לא תחסר בה כלום, agam imacha kichat louna mun hi ding. Ning cha na kipe ding, ning cha na kipe ding. Ning cha. Cho ho khat cha na koi lou chu. Koima ne lou apple. Apple ni le ne Manipur a, Mizoram a. Rosh Hashanah ding le man ne ai. Tua ni chinga koima ne mu na mu ta lai jo, item di para khai mu, kikho tu mu. Ka lou pi dan, ka kham tu ha mu phat ta loi chu lo. Na chang sa le apple, kum khat dang tu in ko kum tam te, mi tam te. I kihop le, ka zai ding lou ham ham a kihom a. Khoiju to kine ham, ei banga. Pathen bang ei ko, agam theng hung lhun ta. Na khut na sa sa lou in nom ta tu nai lou ta. ואכלת ושבעת וברכת. Na neh ding na va ding. Pakai na Pathen na thangvah ding hi. Na pu na pa te koma ka teppi na gam na hung. I mun ta so. I khovah pa khat nu mai chu. Dang tai le. Na neh ding, na va ding, a thei na bo di te. Gemara hong a. He ne, taona man ding chu Torah kijih nong. Hung lou pia. Hilou ham. Ei bang hoi lai ti no tu tu parasha le ואכלת ושבעת וברכת. Na neh ding na va ding, Pathen na thangvah ding. Gemara hong a Mishneh Berachot ni. Ha? Va jou nunga thangvah ding chu akimu tai Torah. I neh masanga thangvah na sei ding chu hoilai kila do. Kal vachomer a na jil ding te chu. Na va jou nunga bang, na neh a na va a Pathen thangvah thei le. Na gilkel peh na an nan peh na Pakai na Pathen thangvah ding mong hi te chu. Sei ngai ta poi te chu. Chu chu miching in. Ka va jou nunga bang Pathen ka thangvah ding ahile. Ka gilkel peh na ka an ding hin peh Pakai ka Pathen ka thangvah ding mong. Hi jil ding te chu. Hichu a he ding chu tham ka hile. Adang ngai ta. Hichu a he, ani puja ba kan ta chen. Sai le. Athuchang pa hoi ta chu. ואכלת ושבעת וברכת. Na neh ding, na va ding, na thangvah ding. Mi tamtah hin, ipi bol le, ואכלת ושבעת וברקת. Ihi chu ani khut bua. Na neh ding, na va ding, וברכת, thangvah ding. Ahinla. Ahinla, וברקת nati le, na neh ding thangvah na jam mang ding na. Hichu a chu ni puja ni ko na kile kichai ta chu. Ama su ko mang ke. Achu ka sei sei chu Manipur a ta chu pa wa Bible chu chu ma. Masmur ti ta pang ni kam thai. Hello, ti chu ni ku ka sei ka ti te. Na ka sei nung pa kam de le. Ngai na. Ni du na pa sei ka ti, chai ka ti chai ka ti. Abon lei na, abon lei na, chai, chai, chai. Tua hi bem chai. Rabbi Hanina ben Dosa chungchang chunga hi. Itobang thil nung tam chai le. He. ואכלת ושבעת וברכת, neh ding na va ding Pakai na Pathen thangvah ding. To, Baruch Hashem. Thangvah ding. Chazal hung a bem tel. Beit Hamikdash um lai a chu. Beit Hamikdash mi hi chonset a ngaidam hi te chu. Kum ko chu chonset a kingaidam chu. Beit Hamikdash um chu le table pa na touna na dokhang pa hin. Chonset a ngaidam hi te chu. Khat hung a, ka thalo hung a te dokhang khat, dokhang chu ka chonset a ngaidam hi te lungdong mai te chu. Na. I het ding u chu bem te le ka lan sei chu. A kibu pa kan sei nung pa bem te le. Dokhang te ani nai. Tu chung parasha ve Egypt mun te chu. Egypt mun chu mihem in imacha koilou. Mitzvot pa chu. Hoitah in subul hei in kei chu. Min ima koi lou pa na subul thei teng ahile. Sangtah pa na gel poi chu mi chu asang jong. Ala imacha lou thei mi na koi pa ima na don lou le sangtah pa na jam ding de. Adi piang te le. Bracket ti chu mi chu anim pen mi, mi chu la kolor si Adam das ba em te chu mi ngin ima nei lou, ima gel lou pa chu hoitah in. Hoilai um e. La pa in chu na do hang a. Green e hung ta ta. Apple kikoi, ipi ham. Ale. Ne ta chu, barakha sei ngai chu. Tala chu barakha sei lou, ang pak sa leng, imacha sim lou chu. Barakha na sei ti ngani le, pi na sei e. Imacha sei pa. Na ne ding, na va ding, Pakai na thangvah ding. Ale, ka ne masanga thangvah na pa la. Ka va pe na ban ka thangvah thei ding ale. Ka gilkel pe na ka ne ding ka masanga i lou pe ka va, Pakai Pathen ding ka thangvah na ding chu jil do ai chu. Khuti le, barakha na sei ta chu. Barakha na sei a kona chu, i ne thei pa chu, gas mi u lu chu le si chu chu. Lhagao a ani lou ai chu. Ahivanga a Israel ten khovah nei pa chu, leiset thil pa hi, yu na lhagao a kai do ni chu. Ina bol dai, na la, Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam borei pri hai chu ting le. A gas mi pa chu, lu hei lou ai chu. Hiche mi ima gel lou ai chu, barakha sei ding. Ima gel lou, amo hai, amo hai, um thei chu. Khazan hung ahi poi. Thilse bolna dinga na tha jouse hoilai pa na hung pan nei. An ne a kona kipan nei. An ne na ba na tha hung ti lou. Ne di nei lou he na gila kila imacha na bol thei lou pi chu. Eya chu phang ti le. Ni ma ke lou ba ne na cha kona ting thei te. Ne ma ne ba barakha pi pi nam te le. Ima mi na ke lou ba Pathen thangvahna na man thei ding ahi le. Ale thil hi na pa chu. Na bok sang hi te sunga la, Pathen ang sunga. Ya chu ipi ham, ipi mu le. Doctor lam chu ngai le. Juda khat na hi na. Leiset nunga na to. Leiset to. Nunga pa. Ga to, pa to. Di hei, di king hei to. Ya chu Rabbi Pathen na kan to sa na manga. Ajinun. Ichan gei kan thei to dia Pathen ko. Pa na. Vana pan a khulung kiso a. Vana pan a khulung kiso pa chun. Sana a kisem te bu te khat an pe chun. Akila ajinu koma he. Kiven ne te chun. Ajana mang hona pi mo tai. Se ka pa se jana nga. Sulkhan table jouse, Gan Eden a table jouse chu keng thum anei soh kei chu. Table khat chu keng ni bou nei kan ta, table khat chu keng ni bou nei. Idan na table khat keng ni bou um chu koi a ham tile. Nang le na jinu a dia te. Idan ni lo, keng khat chu kidoh ta ve te. Ale. Achan bou di pa kipedoh ti nai chu la. Maharsa hung a Maharsa ka kusia pa kan se te Maharsa hung a Maharsa. Keng thum di pi hai. Al shlosha devarim ha'olam omed kiti te. Thil chu thum a. Leiset thil. Al haTorah, al ha'avodah, al hagemilut chasadim. Torah to, taona to, thilpha bol chenga leiset ding hi te chu. Injo le, mi te ta, apu hi sa ve teu chu. Ya chu thil chu thum a chu leiset ding hi te chu. Hiche amut thum pa chu sei nai te chu table, dokhang ama tzadik jouse na nei pa chu. Kusia khat chep lut le han. A kusia pa chu. Sachar mitzvah chu, hilai leiset na um lou chu. Elu hadvarim. She'adam ochel pirotehem ba'olam haze. Hakeren kayeveh le'olam haba. Ijot a manga pirot pa min leiset a nei hin. Akeren pa olam haba kikoi pi tabang hai gemilut chasadim, vekule, vekule, tamtah mai chu. Chule ka ha, oh, thai chu. Ai, manga. Talmud Torah keneged kulam ti vai chu. Chu khat ei ta chu. Ai le. Sachar mitzvot. Hilai leiset a kipe thei poi ti chu. Hilai leiset, ipi jeh nei, api jing um talou chu. Sachar mitzvot ahinla, thilpha na bol ta, mitzvah bol ta, ya chu, aloman chu leiset, Pathen in, olam haba koi pi. Mihem koiman mu talou, Pathen te lou mu ding um poi te chu. Leiset thil a kimu thei talou, ahinla. A mitzvah bol be dinga Pathen in, kipaman ape chu. Aloman hilou, kipaman ape ti le. Hiche chu, hilai leiset a mihem in anei chu. Hia chu, hiche ta, hiche pa chu, Rabbi Hanina in, iti olam haba chan gou pa chu ala ding. Nom lou iti nom. Achu athum pau chu, olam haba mitzvah sachar pa ipo chu hilai leiset a pirot mihem in anei ding pa chu thum mai poi te chu. Ale, Rabbi Hanina in, iti chong chu athum. Kun na chai, chai na te. Iki no thum ju ai chan. Iki chan chai de. Ja ka sei dong thupi pen pa chu tham ka le. Hicheng thum si olam leiset ding. pa chu, in vet ti ngai le, thil bei loi chu. Ta chu, ahile, dokhang pa chu, table pa chu, iti ahile, keng thum thum anei a. Torah to, Gimul, Avodah to, Gimul Chesed, vetsah ti nai chu. Ahile, nang nahung a, na dokhang chunga, bracha nasei teng ahile, hicheng thum sese kadom e ti nai chu. Hia chu nachonsetna pa ngaidam ahi chu. Nang chu chidush pa, ahi kin sei beng katin le, rega khungai te. Mefarshim ho kavetna adong lou, kin kan doi. Eiho question ta, tu ne mi se question la le, tin, lungset la la. Akusia le tam tile. Olam haba chanvo pa chu, sachar mitzvah pa hilai leiset a kipe thei poi tiu lou. Ibola table khat chun la tu a piu. Nama thei question chu. Ahile, table khat chun la tu a pi ta ti tau te, kusia ni na sia kit tu chu. Akusia ni na pa tu rega khungai te. Mihem in amit in amu pa Pathen te lou mu pa tu um poi ta sana pi thei la mu thei chu la. Ahile, sachar mitzvot pang chu ngai leiset a kimu ta chu le, iti thei ong. Chazal in sei pa chu kitoh thei lou pi chu le, kita tuai ta chu. Achu in sei pa chu pang chu la chidush pa chu. Pathen in la vetsah chu pang chu ahile, ahetsah nom man chu. Sachar mitzvah ahi poi te chu. Ahinla. Mihem mit a mu thei ding ahi chu, a mitzvah pa chu davar ruchani ahi chu mihem in amit a mu thei lou chu mihem tahsa um lai sia. A tahsa het thei ding a remes, a vetsahna pa chu an vetsah oi bu thei chu. Hia chu, ipi ti tam dai le. Chuan. Tu le tai. מכל האמור לעיל, tai sei jou chuan, ניתן להבין כי שולחנו של האדם מכפר על עוונותיו, a sulkhan pa chonset na ngaidam ahi chu. Injo le ngam harsa sei bang pa na, olam leiset thil chu ma ding ahi ti bang pa. Ahile, mihem in taona pa chu asei ma le, aneh masang le, aneh jou nunga asei teng ahile, ipi mu, ipi vetsah ahi chun, dokhang pa chu, injo le ngam Torah to, amu to Gimul Chesed vetsah bang a chu, Rabbi Kenan sima ko nai mu bang a chu. Hicheng thum se Torah ngailu a, taona hin gel ko, a Gimul Chesed gel ko chu, na table a kipan ahi chu. Na table a. Taona mei mei a, na neh masang a Pathen thangvah thei lou le, mihem chunga thilpha na bol ding kaum thei. Hichu chu, isei nom pau. Hia chu, hia chu Rabbi Hanina ben Dosa cha kachai ta, kachai mong mong ta. Rabbi Hanina ben Dosa chu. Alo man chu, kipe thei lou chu. Ipi na ita sei chu. Ipi pa Pathen ko atao ni ajin no. Ipi ti dan di pa ni. Olam haba ei table khat kiva, bina table ken. Khat thum pi ni Pathen ko a thum kiva Pathen ni anung la doh kit tai te. So ke la doh kit tai te. Anes ni na pa chu masa pa sanga len doh te, chang chu da ta kasei bang a. Kasei lou pi te beng. President Berachot na, Daf Yud Zayin Amud Bet na, ipi sei. כל העולם ניזון באיסור חנינה ביני, te chu. Kachapa Hanina ben Dosa leiset bu ne le cha mu te chu. ודי לו בחרוב מערב שבת לערב שבת, ערב שבת, ערב שבת, חרוב ne te chu. Rega, ko sani to ding khat chu biang. Ipi bol le Rabbi Hanina ben Dosa chu, hilai leiset na aperot, aneh ding pa jong, ipi lo pia mu tau chu la. אלו הדיבורים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, hilai leiset a, aneh ding um chu lai lo. Olam haba kikoi doh pa ti lou chu, chu le mihem in amit a mu ta lou chu, hilai leiset na, mitzvah bol a Pathen in bonus a pe aneh ding um ahi chu. Thilpha bol a. Ahile hiche in jong chu in jong sei bang a thum ahi chu, ahile Pathen a pe nom lou, ipi bol a pe nom lou. Pi ta ta na, mi genthei tah hin kho manga, neh le chah mu lou le, kharut bou se a sum jana hin chu. Pi ta, lo, hichu Gemara Mishnah Berachot sei chu. כל העולם ניזון באיסור חנינה ביני, kachapa Hanina ben Dosa leiset ta neh le chah mu te chu. Ahinla ama kharut thei ga chu, ערב שבת, ערב שבת, chan ahung tai te chu, adang aneh lou chu, chu hin upa. Ahile tua chu, hilai leiset na aperot pa chu nala doh, Rabbi Hanina ben Dosa na pe ding leiset na parnasa um talou ding chu. Ama jal a parnasa um ahi chu. Tama, ama perot pa leiset na pa nala doh ama na pe le, parnasa um talou ding chu, Pathen nom lou lou. Nang jal a leiset in, parnasa um ding chu. Iti nanga chu kala nang kape ta ni le. Pi na lo ding ta. Leiset na, mi mu ngal tam chu la. Hung ting le. Sir, sum kanei thei hih tin na, nei batsah lou le ta kap di chu. Achi doh doh le sakhao le sa kipoi chu. Mi jou ta mai chu. Ramai ta mai chu. Ale Rabbi Hanina ben Dosa chu ama, apa mong mong chu. La ti pi ta han le. Mi le chi, mi le chi lu i ti pi thei ta. Tzadik a chu Pathen in, a sachar mitzvah pa chu chilai leiset a perot aneh ding pa chu, ahi chet chet a hung ding ahi. Chuchu, chung langa hon, ahi ding dol chet a pe lou ahile, mihing tahsa phe lou nei, ahi ding chet a ngai chu pe ding chu hahsa ahi chu. Ahi chu Pathen nang tzadik nahin, na chan lou a thona chi thei lou ding ahi chu. Na chan lou pa hi ding dol a lutna dinga, chunga pat na, a perot pa leiset a kihom ding ahi chu. Hichu sei nom pa tun, chai katin, Pathen vangboh jal a tuni nikho chu a ini cho ta chu. Pakam le teng la, Kangpokpi a pat na hung ahi chu. Lam. Abul te la chu hung jam nalai chu. Jampi a pat na. Hung jam a, ahung jam masat na a chu simo sei sei Jampi la ngo, Shabbat ja hung jam a tam oi chu jai jing ja. Ani dal mo hung jam no. Ahi ding bang ta jui thei lou lai, bang a mo hung nan dal doh tho tho na, lungkham thei lou pi chu. Nung ngong nung chi ta nung ngong nung gat thei ta lou piu chu. Sa ko hung kite kite ham pha ngai lou chu. La te pi te tai. Mo, hei, Shabbat ho te ten ho e ve, hei, atan ha o ki ku hin. Ti sa ta se oi chu. Ana Shabbat ho chu mi phalou te e ve. Ahi chu huhhing pu that pa, iti huhhing pu chu that thei chu hing u le kilom ta ya. Ti thei kit lou chu. Kilom ham. Kichat nung chu nga kan dal ta oi chu. Ala China Jampi jong kihal ma me chu. Hong kiang, vang a Pathen in. Agam theng a Sderot muna hi, Brit Harim muna hi, building nu a chen de de ya chu. A Judaism sa pa mi an ta ko sai. Ja ham sa lo. Hung wa khulai ko na hung wa tuni nikho lo. Oi, kum la lu jong. Ipi sai kha la le. Sablanut kiti pa hi, ahahsa, aga vang atu ye. Tua aga ni pan oi chu. Ahahsa gan theina pa chu. Hia chu ipi ham tile, tuni nikho hi, hilai ni lop pau hi, Pathen in, na vamang nau gam a kona kan pui ding, na pu na pa teu gam a kan pui ding, na pu na pau gam na lu ding. Tuna i lu oi chu. Ti bol diu ka ti va chu. Torah le mitzvot na kidei ding o. Torah jil ho dei ta lou ti chu, khat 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 bang a. Tefillin la vei ngal uva, Torah jil ho chu mi phalou ahi ti ho chu na. Torah jil ho kha ding ti ho chu. Chua chu. A tefillin vei lou um talou pi chu, chunglang gei teng le, pesa mu ding chu. Vei a tefillin la vei a. A ka hinkho lung kia ka vei ahi ti chu. Teng le, pesa ti. Bola pesa hai. Torah jil ho, a jil di, bola jil sa te ko su dal to dal la thon na ho. Tefillin vei kisim ahi. Chu. Ki business. Hiche ho hi mihing in aga hilai leiset a, aloman ding pa u la hung ba koi. Bikurim, bikule, uma, kibu da ba. Aval Talmud Torah ken ken kulam. Talmud Torah jil pa chu, mitzvot lou si sang alin pe ne chu. Ri ham pa la Israel hung hung ba, agam te hung hung ba, Pathen vangboh jal a, agam gai ne pan ta ba, lengpi ju he, pi lom. Sa he, ipi he, koi ju, bong noi, ning ju lai ne, thei ta chu la lo ling ta chu. I bol ding khat bou chu, i nom tah Pathen in eipeh tah chu. I bol ding chu, an neh teng le, thangvahna sei ding. I vah jou teng le, thangvah Pathen koma, ka kipah e, toda rabba Hashem. Hichan nei kipah chu, hei min lo min de chu. Chu, insa Pakai pan lou le, insa pan na bia sa. A in pa chu Pathen thu um lou ahile. An mo ne ne, ne mei ding chu, don nop na mei mei ding hile, a in a bia lu um lou chu. I neh kon teng le Pathen thangvah, i neh lou teng le thangvah ding. In lut kon teng le vet ding, i in pa hi ichan a nom tam bo, Ribono shel Olam. Manipur ko um a, a in theng pen chu bong i a kiju dei chu, ja nam khat. Hilou ham. Bong nang to bong i a kihel a kiju. Ahivang a, hiche bong i to bong nang ki, ipi hai bong nang kiju la chu. Dokhang kikoi a, an kine a, barakha kisei thei nalai chu. Tua nam khat chang to lou theng sat ta. Nitin a kipa thu sei sei chu. Ahivang a, i pun uva, tai ka hoi, i pun lai hoi. Mi ang pata te, hoi chu, hoi ba, i bo vin tin, dam so te vin. Amen. Ni la wa. Ni tu lo si hung lo hi la, hi la insung ang, Pathen insung a, Torah insung hi a. Ni nei nai lo si ang, sim san, adang thei pen a khatna bol a. Abang a nung an jui uva. Amen. Bol sun le bol sim ka di pan do, barba se tong lo, Pathen vai tu sa ko lo ang la, ma da ko lo. Zakaria hung dam thei pen a jeng chu Pathen vangboh na. Amen. Ayo, tin le, ei dam theina hamphatna in. Ei, tai nung an Pathen vangboh na. Amen.